מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף נ"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די גמרא אז תמיד של בין הערביים איז די לעצטע קרבן פונעם טאג. די איינציגסטע exception וואס איז דא צו דעם איז קרבן פסח. קרבן פסח האט מען מקריב געווען נאכדעם וואס מען האט שוין געברענגט דעם קרבן תמיד של בין הערביים. ווי די גמרא האט געזאגט, ווייל ביי פסח שטייט דאך בין הערביים און בערב, לגבי תמיד שטייט נאר בין הערביים, איז פאסט זיך אז קרבן פסח זאל זיין נאכדעם. אויף דעם איז געקומען רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה און האט צוגעלייגט ס'איז דא אנדערע קרבנות אויכעט, מחוסר כיפורים. לאמיר זאגן א מצורע, וואס ער דארף זיך גיין טובל'ן, די מינוט וואס ער טובל'ט זיך איז ער טהור אויף אזוי ווייט אז שוין מער נישט מטמא חולין, איינמאל וואס ער האט הערב שמש איז ער טהור אויף אזוי ווייט אז ער מעג שוין עסן תרומה, און איינמאל וואס ער ברענגט זיינע קרבנות, דעמאלס קען ער שוין עסן קדשים אויכעט. אזוי האט רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה געזאגט, אז א איד וואס ברענגט זיין שלמים, און ער כאפט זיך, איך בין א מחוסר כיפורים, איך האב דא א עשה צו עסן דעם קרבן שלמים, אבער למעשה קען איך עס נישט עסן, ווייל איך בין א מחוסר כיפורים. יעצט בעצם דארף ער גיין אין בית המקדש, ברענגען זיינע קרבנות, און מיט דעם איז ער מסודר. די פראבלעם איז נאר, מען האט שוין געברענגט קרבן תמיד של בין הערביים, און די שאלה איז מעג איך יעצט, נאכדעם וואס מען האט שוין מקריב געווען דעם קרבן תמיד, יעצט זאל דער מחוסר כיפורים ברענגען זיינע קרבנות, כדי ער זאל קענען עסן זיין שלמים, צו קען ער דאס נישט טון? האט רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה געזאגט יא, ער קען עס טון, אפילו מען האט שוין מקריב געווען קרבן תמיד של בין הערביים, מעג ער יעצט גיין ברענגען זיינע קרבנות. האט די גמרא געקלערט לכאורה פארוואס איך האב איין עשה וואס איין עשה זאגט מיך אז נאכדעם וואס מען האט שוין געברענגט דעם קרבן תמיד השלם עליה כל הקרבנות כולם, נאר אויפן קרבן תמיד של שחר קען מען ברענגען קרבנות, אויפן תמיד של בין הערביים קען איך נישט ברענגען נייע קרבנות. אויפן אנדערע זייט האב איך אן עשה אז איך מוז עסן דעם שלמים. איז האט די גמרא געזאגט צוויי תירוצים. האבן מיר געהאט איין תירוץ, וואס דאס איז געווען די תירוץ פון רב חסדא, וואס ער האט געזאגט מען רעדט דא פון א חטאת העוף, די עוף איז א זאך וואס גייט ממילא נישט אויפן מזבח, אז ס'גייט נישט אויפן מזבח, פאלט עס נישט אריין אין דעם איסור אז מ'טאר נישט ברענגען א זאך נאכן קרבן תמיד של בין הערביים, און די גמרא האט שוין געפרעגט אנדערע קשיות אויף דעם. די צווייטע תירוץ איז געווען רב פפא. רב פפא האט געזאגט, איך האב אן עצה פאר דיך, גיי ברענג דיינע קרבנות, קענסט אלעס ברענגען גאנץ נארמאל, די איינציגסטע זאך וואס דו זאלסט נישט טון איז, זיי עס נישט מקריב אויפן מזבח, לייג עס ארויף אויפן מזבח אויבן, און מען וועט עס פארברענען מארגן. די איסור וואס איז געזאגט געווארן אז איך טאר נישט מקריב זיין א זאך נאכן קרבן תמיד של בין הערביים, דאס איז דווקא א זאך וואס מען דארף פארברענען אויפן מזבח, מה שאין כן די זאכן וואס מען לייגט פשוט ארויף דארטן און מען וועט עס פארברענען מארגן, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. איי וואס מיט לינה? אויף דעם האב איך שוין געזאגט, לינה איז נאר א זאך וואס ליגט ארום פשוט און ס'איבערנעכטיגט, אבער א זאך וואס ליגט אויפן מזבח, די מינוט וואס ס'ליגט דארטן איז פשט אז די זייגער הערט אויף צו פארן, און מארגן קען איך עס אויך פארברענען, די איסור לינה איז נאר א זאך וואס ליגט ארום, אזוי מ'גייט יעצט זען די גמרא ווייטער. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא, דף נ"ט עמוד ב', גאנץ אויבן. אמר ליה רב שמן בר אבא לרב פפא, האט רב שמן בר אבא געזאגט צו רב פפא, אז דו רב פפא האסט מחדש געווען אז דו קענסט נעמען א זאך קענסט עס ארויף לייגן אויפן מזבח און איך וועל עס פארברענען מארגן, און קיין פראבלעם פון לינה איז נישט דא. זאגט אים אזוי, לדידך דאמרת מעלה ומלינה בראשו של מזבח, לפי דיך רב פפא דו זאגסט איך קען פשוט ארויף לייגן אויפן מזבח און ס'וועט ליגן דארטן און מארגן וועל איך עס מסדר זיין. פרעגט אים, קיימא ועבדינן מילתא לכהנים דאתו בה לידי תקלה. וואס געשעט דא איז, אז דו ברענגסט אריין די כהנים אין א תקלה, דאס הייסט דו מאכסט זיי זאלן מאכן דא עפעס א שטיקל פראבלעם, פארוואס? דסברי דיומא הוא, ווייל זיי זאלן מיינען אז די קרבן וואס ליגט דא ארום, לכאורה דאס איז א קרבן וואס מ'האט געברענגט דורכן טאג, דאס איז נישט געווען גענוג פלאץ אויפן מזבח, ס'איז נישט געווען גענוג צייט אויפן מזבח צו פארברענען, גייט מען עס יעצט פארברענען דורכן נאכט, ואתו לאקטורי, און בטעות זאלן די כהנים קומען צו פארברענען דעם חלב, דעם דעם שטיקל פלייש דא. דאס הייסט, זאגט ער אזוי, א נארמאלע טאג, מענטשן האבן געברענגט זייער קרבנות, נישט אייביג געווען גענוג צייט ארויפצולייגן אלע אלע קרבנות אלע פליישן אויפן מזבח, האט מען עס געמאכט דורכן נאכט, דאס הייסט מען האט עס צוגעגרייט, אבער פארברענט האט מען עס ערשט דורכן נאכט, און קיין לינה איז נישטא ווילאנג עס ווערט פארברענט פאר עס ווערט לעכטיג אינדערויסן. איז זאגט ער אז דו העסט לאזן, האסטו פלייש, וואס באמת איז א איז א קרבן וואס מען האט גע'שחט'ן נאכדעם וואס מען האט שוין געברענגט די תמיד של בין הערביים, וואס איך טאר עס דאך נישט פארברענען ביז צום קומענדיגן טאג, ווייל וויבאלד די מינוט איך פארברען עס, פשט איז אז איך האב מקריב געווען א קרבן נאכדעם וואס איך האב שוין געברענגט די תמיד של בין הערביים. אבער דא ליגן נאך ארום אנדערע פליישן אויך, וואס איז געווארן גע'שחט'ן אויף צייטנס, פאר תמיד של בין הערביים. איז דער כהן וועט זיך פשוט אויסמישן, בטעות וועט ער נעמען דעם שטיקל פלייש וואס באמת ליגט דא פאר מארגן און מען טאר עס ערשט מארגן מקריב זיין, און בטעות וועט ער עס ברענגען ביינאכט. איז אתי לידי תקלה, איז וויאזוי קען איך לאזן, וויאזוי קענסטו צולאזן רב פפא זאגן נעם פלייש, לייג עס אויפן מזבח, מ'וועט ווארטן אויף מארגן. ס'איז זייער לייכט זאל צוקומען צו א טעות אז די כהן וועט עס בטעות פארברענען, קומט דאך אויס אז עובר געווען די עשה, מיט דעם וואס עס שטייט אז דו טארסט נישט מקריב זיין א קרבן נאכן תמיד של בין הערביים. אמר ליה האט אים געענטפערט, ניין איך האב נישט מורא דערפון, פארוואס? ווייל כהנים זריזין הן, די כהנים זענען זריזין, ווי רש"י זאגט, איינער וועט שוין זאגן פארן צווייטן, דאס הייסט די כהנים וואס לייגן עס ארויף וועלן קלאר איבערגעבן די מעסעדזש פאר זיינע חברים, זאגן, די פלייש, ניין, דאס טאר מען נישט פארברענען, פארוואס? ווייל מען האט עס גע'שחט'ן נאכן קרבן תמיד של בין הערביים, וואס דארפסטו טון מיט דעם? ווארט אויף מארגן, די אנדערע פלייש, יא דאס איז נישט קיין פראבלעם, דאס מעגסטו פארברענען. אמר ליה רב אשי לרב כהנא, זאגט רב אשי צו רב כהנא, ואמרי לה רב הונא בריה דרב נתן לרב פפא, פרעגט אים אזוי, והא כמה דלא מתקטרי אימורין, כהנים לא מצו אכלי בשר, פאר מען האט נישט פארברענט די אימורין אויפן מזבח, קען דער כהן דאך בכלל נישט עסן דעם פלייש, דאס הייסט, לאמיר נעמען א חטאת, א חטאת א חלק גייט אויפן מזבח, א חלק עסט די כהן. ווען מעג די כהן עסן זיין חלק? דאס איז ערשט נאכדעם וואס די חלק אויפן מזבח האט מען פארברענט דארטן. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, יכול יהו כהנים רשאים בחזה ושוק, קודם הקטרת אימורין, כ'וואלט קען מיינען די כהן באקומט זיין חלק פאר מען האט שוין פארברענט די חלק אויפן מזבח, תלמוד לומר אויף דעם שטייט אין פסוק, והקטיר הכהן את החלב המזבחה, והדר והיה החזה לאהרן ולבניו, דאס הייסט אזוי, אין פסוק ל' ענדיגט די פסוק צו, מען רעדט דארטן פון די חזה, פסוק ל"א הייבט זיך אן, והקטיר הכהן את החלב המזבחה, והיה החזה לאהרן ולבניו, די פסוק ענדיגט צו ווייטער מיט חזה, נאר וואס אינמיטן פסוק ל"א האקט מען אפ והקטיר הכהן את החלב המזבחה און שפעטער גייט מען צוריק צום חזה. לכאורה פארוואס ברענגט די פסוק די והקטיר אריין פונקט אינמיטן? נאר וואס, זאגט די גמרא איך וויל דיך עפעס אויסלערנען, זאלסטו וויסן, ווען באקומסטו דיין חלק, דאס איז נאר ווען והקטיר הכהן את החלב המזבחה, נאכדעם וואס מען האט פארברענט די חלק אויפן מזבח, יעצט באקומסט דו כהן דיין חלק. פירט די גמרא אויס, וכמה דכהנים לא אכלי בשר, פאר די כהן עסט נישט זיין פלייש, בעלים לא מתכפרי, האט דער בעל הבית בכלל נישט קיין כפרה, דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, ואכלו אותם אשר כיפר בהם, מלמד שהכהנים אוכלים, ובעלים מתכפרים, פון דעם וואס די תורה זאגט מיר ואכלו אותם אשר כיפר בהם, זע איך אז די ואכלו אותם מיט אשר כיפר בהם, דאס גייט צוזאמען, דאס האט א שייכות, ווען האט דער בעל הבית זיין כפרה? ווען טוט אויף זיין קרבן וואס ער דארף אויפצוטון? דאס איז נאר ווען ואכלו אותם, און דעמאלס אשר כיפר בהם. אויף דעם פרעגט די גמרא אויב אזוי, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע גמרא, אונז האבן געהאט דא א איד וואס ער האט געברענגט א קרבן שלמים און אלעס איז געווען פיין און וואויל, נאכדעם האט מען געברענגט קרבן תמיד, און ער כאפט זיך, איך האב דא א שלמים, איך קען עס נישט עסן, איך האב א עשה צו עסן, אבער איך קען עס נישט עסן, ווייל איך בין א מחוסר כיפורים. זאגט רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, נישט קיין שום פראבלעם, אפילו מען האט שוין מקריב געווען יעצט דעם קרבן תמיד של בין הערביים, נישט קיין פראבלעם, דו ברענג דיינע קרבנות, מען וועט עס טאקע נישט פארברענען ווייל דאס איז דא א איסור צו פארברענען, מען האט שוין געברענגט תמיד של בין הערביים, מען וועט עס פארברענען מארגן, און אזוי וועסטו יעצט קענען עסן דיין שלמים. פרעגט די גמרא אבער, ווען מעג דער איד עסן? דאס איז דאך נאר ווען ס'דא ווען ער האט זיין כפרה, דאס הייסט נאר ווען די כהנים האבן געגעסן זייער פלייש. ווען קענען די כהנים עסן זייער פלייש? דאס איז דאך נאר נאכדעם וואס מען האט פארברענט דעם פלייש. ווען גייט מען פארברענען דעם פלייש? ערשט מארגן. אויב אזוי, פרעגט די גמרא, וואס ווילסטו דא אויפטון און זאגן, ברענג דיינע קרבנות לייג עס אויפן מזבח, מען וועט ווארטן אויף מארגן צו פארברענען. אויב ווארטסטו אויף מארגן צו פארברענען, קומט דאך אויס אז די כהנים קענען עס ערשט עסן מארגן, אז די כהנים קענען עס עסן מארגן, האסטו דאך ערשט דיין כפרה מארגן, איז וואס האסטו אויפגעטון דא? די גאנצע זאך וואס רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה געוואלט אויפטון, אז דו קענסט היינט עסן דיין דיין קדשים, אבער היינט קענסטו נישט עסן, ווייל די כהן קען נישט עסן, די כהן קען נישט עסן ווייל מען קען נישט פארברענען היינט, איז פרעגט די גמרא וואס איז דיין גאנצע אויפטו, דו גייסט שעכטן א בהמה, דו גייסט מאכן די גאנצע עבודה אבער נישט פארברענען נאר לייגן אויפן מזבח, און קיין לינה נישט דא ווייל ס'ליגט אויפן מזבח, טוסט גארנישט אויף דערמיט. די פראבלעם איז די כהן קען נישט עסן, אז די כהן קען נישט עסן האסטו נישט קיין כפרה, אז דו האסט נישט קיין כפרה קענסטו נישט עסן קדשים, און וואס די גאנצע אויפטו דערפון? אמר ליה האט אים געזאגט ניין, כיוון דלא אפשר, דא איז עפעס אנדערשט, וויבאלד ס'איז לא אפשר, אויב אזוי עשאום כמי שנטמאו ושאבדו, וויבאלד דא רעדט זיך אין א פאל אז דו קענסט דאך נישט גיין פארברענען דיין קרבן, וויבאלד די קרבן געווארן גע'שחט'ן נאכן תמיד של בין הערביים מעג איך דאך נישט גיין פארברענען, קוק איך עס אן כאילו די אימורים זענען געווארן טמא אדער די אימורים זענען געווארן פארלוירן. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט. יכול נטמאו האימורים או שאבדו, לא יהו כהנים זכאים בחזה ושוק, איך וואלט קען מיינען אז אפשר די כהן באקומט נישט זיין חזה ושוק ווילאנג למעשה האט מען נישט געברענגט דעם קרבן, וויבאלד זיי זענען געווארן פארלוירן, ס'איז געווארן טמא, אויב אזוי האט פארלוירן די כהן זיין חלק, תלמוד לומר אויף דעם שטייט אין פסוק והיה החזה לאהרן ולבניו מכל מקום. וויבאלד די תורה זאגט אונז והיה, און נישט והקטיר הכהן את החלב המזבחה ואחר כך החזה לאהרן ולבניו, נאר די תורה זאגט אונז א ווארט והיה, לערן איך ארויס פון דעם מכל מקום. דאס הייסט אין א פאל ווען איך קען נישט מקריב זיין די אימורים, וויבאלד ס'איז געווארן פארלוירן, ס'איז געווארן טמא, אויב אזוי והיה, דעמאלס והיה החזה לאהרן ולבניו, דעמאלס באלאנגט עס צו דיך, למעשה איז עס למעשה דיינס. איז דא אויך די זעלבע זאך, וויבאלד איך קען דאך נישט פארברענען, וויבאלד די כהן קען דאך נישט עסן, אויב אזוי קוק איך אן די ישראל האט זיין כפרה שוין יעצט, און ער מוז נישט ווארטן אויפן קומענדיגע טאג צו האבן זיין כפרה, אז ער האט זיין כפרה יעצט, קען ער אויך גיין עסן זיינע קרבנות. אויב אזוי טוט איז וואס רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן וויל אויפטון איז א גוטע אויפטו, ער זאגט נעם דיין קרבן, זיי עס מקריב, נישט קיין שום פראבלעם, איי וואס וועט זיין, איך קען דאך נישט, די כהן קען נישט עסן האסט נישט דיין כפרה, תירוץ איז וויבאלד די כהן קען נישט עסן און ער טאר עס נישט עסן, אויב אזוי קוק איך עס אן כאילו אז עס איז געווארן פארלוירן, אזוי ווי עס איז געווארן טמא, אויב אזוי איז עס דיין כפרה, מעגסטו עסן דיין קדשים. איז די גמרא גייט ווייטער יעצט, די גמרא גייט ברענגען צוויי סתירות אין פסוקים, דאס הייסט איך האב צוויי פסוקים לכאו' די צוויי פסוקים איינס שטימט נישט מיטן צווייטן, איז זאגט די גמרא רב כהנא רמי כתיב, איינמאל שטייט לא ילין חלב חגי עד בוקר, אז איך טאר נישט איבערלאזן די חלב חגי, טייטש מיר אויס דאס די חלב די חגיגה וואס איך ברענג אויף ט"ו ניסן, דאס הייסט אויף ערשט טאג יום טוב, מעג איך עס נישט איבערלאזן עד בוקר, דאס הייסט איך מוז עס פארברענען, דורכן גאנצן נאכט האסטו צייט, אבער ביז אינדערפרי מעג עס נישט איבערבלייבן. טייטש איך פון דעם עד בוקר דלא ילין, ביז אינדערפרי, דאס הייסט די קומענדיגע אינדערפרי מעגסט נישט איבערלאזן, הא כל הלילה כולו ילין, אבער א גאנצע נאכט האסטו צייט, דו מעגסט עס גיין פארברענען דורכן נאכט. וכתיב, און ס'שטייט נאך א פסוק, והקטיר עליה חלבי השלמים, אז מ'דארף פארברענען די חלבי השלמים, האבן אונז געלערנט פון דעם, עליה השלם כל הקרבנות כולם. אז אויפן קרבן תמיד של שחר, אויף דעם דארפסטו צוענדיגן אלע קרבנות, און די מינוט וואס דו ברענגסט דיין קרבן תמיד של בין הערביים, מוז דאס זיין די לעצטע קרבן, און דו קענסט שוין גיין מער נישט גיין ברענגן קיין קרבנות. איז פרעגט ער אזוי, אין דעם ערשטן פסוק ולא ילין חלב חגי עד בוקר, פשט איז אז דורכן נאכט קען איך עס פארברענען, דו מוזט נאר מאכן זיכער אז אינדערפרי בלייבט גארנישט איבריג, אבער א גאנצע נאכט, געזונטערהייט, פארברען דיינע קרבנות. אויף מיין אנדערע זייט האב איך והקטיר עליה חלבי השלמים, וואס איך לערן פון דעם אז עליה השלם כל הקרבנות כולם, דיין תמיד של בין הערביים, דאס מוז זיין די לעצטע קרבן, דו קענסט נישט ברענגען נאך קרבנות נאכדעם. איז פרעגט די גמרא דאס איז דאך א סתירה, כ'פארשטיי נישט. פון איין פסוק איז משמע והקטיר עליה חלבי השלמים אז תמיד של בין הערביים איז די לעצטע קרבן, און פון א אנדערע פסוק איז משמע ולא ילין חלב חגי עד בוקר, אז א גאנצע נאכט מעגסטו אויך פארברענען, דו קענסט ברענגען דיין קרבן א גאנצע נאכט. מעג איך יא א גאנצע נאכט? אדער ניין מוז זיין דאס קרבן תמיד של בין הערביים דיין לעצטע קרבן? ענטפערט די גמרא הוא מותיב לה והוא מפרק לה, זאגט ער אז וואס? כשנתוסרו, מען רעדט דא פשוט, איין פסוק רעדט זיך אז דו האסט געברענגט א קרבן די חלב חגי, דו האסט געברענגט דיין קרבן חגיגה ט"ו בניסן, איז יעצט האסטו א גאנצע נאכט דו מעגסט עס גיין פארברענען, פארוואס? ווייל למעשה די שחיטה, מען האט שוין געברענגט דעם קרבן באמת פאר מען האט געברענגט די תמיד של בין הערביים, נאר וואס די פלייש איז איבער געבליבן, אויף דעם זאג איך דיר, האסט א גאנצע נאכט, דארפסט דיך נישט אלעס מאכן פארנאכט, קענסט עס מאכן א גאנצע נאכט. ווען די תורה זאגט אונז אבער אז קרבן תמיד מוז זיין די לעצטע קרבן, פשט איז אז דו מעגסט נישט גיין פארברענען א קרבן, דו מעגסט נישט מקריב זיין א קרבן וואס מען האט גע'שחט'ן נאכן קרבן תמיד של בין הערביים. וועגן דעם קומט אויס נישט קיין סתירה. ווען די תורה זאגט אונז ולא ילין חלב חגי עד בוקר רעדט זיך פון א קרבן מ'האט שוין גע'שחט'ן פאר תמיד של בין הערביים, אז ס'איז געווארן גע'שחט'ן נאכדעם, יעצט האסטו צייט א גאנצע נאכט עס מקריב צו זיין. אבער והקטיר עליה חלבי השלמים, וואס קומט דיר צו זאגן אז קרבן תמיד מוז זיין די לעצטע קרבן, דאס איז אויף אזוי ווייט ווי לאנג ס'איז גע'שחט'ן געווארן נאכדעם מעגסטו עס נישט מקריב זיין, אבער אויב ס'איז גע'שחט'ן געווארן פארדעם, ווי חלב חגי, אויב אזוי נישט קיין שום פראבלעם, קענסטו עס ברענגען א גאנצע נאכט. רמי ליה רב ספרא לרב, פרעגט רב ספרא א קשיא צו רב, כתיב, נאכאמאל א סתירה צווישן צוויי פסוקים, כתיב, לא ילין לבוקר זבח חג הפסח, אז איך טאר נישט איבערלאזן דעם קרבן פסח, טאר נישט איך טאר איך נישט איבערלאזן לבוקר, דאס הייסט, מען האט עס מקריב געווען ערב פסח, די גאנצע נאכט האסטו צייט צו גיין צו פארברענען, אבער עס טאר נישט איבערבלייבן ביז צו אינדערפרי. לבוקר הוא דלא ילין, אבער הא כל הלילה ילין, די גאנצע נאכט מעגסט עס האבן מעגסט עס פארברענען. פרעגט די גמרא והכתיב אונז האבן דאך געלערנט עולת שבת בשבתו ולא עולת חול בשבת ולא עולת חול ביום טוב, וויבאלד די תורה זאגט דאך עולת שבת בשבתו, זעה איך אז דווקא א עולה פון שבת מעג איך פארברענען אויף שבת, אדער ווילאנג ס'האט א קדושה אין זיך, שבת אויף יום טוב, מעג איבערבלייבן איינס אויפן צווייטן, אבער טאמער איך האב א קרבן וואס איז פון חול, מוז איך עס האבן פארברענט פאר שבת קומט אריין. דאס הייסט, האב איך א פרייטאג, איך האב מקריב געווען קרבנות אויף פרייטאג, מוזן די אלע קרבנות ווערן פארברענט פאר שבת קומט אריין, עולת שבת בשבתו, ולא עולת חול בשבת, דו קענסט נישט נעמען א קרבן חול וואס מען האט געמאכט פרייטאג נאכמיטאג און גיין פארברענען פרייטאג צונאכטס, די זעלבע זאך איז ולא עולת חול ביום טוב, דו קענסט נישט נעמען א זאך וואס מען האט געטון אין די וואכן און גיין עס פארברענען אויף יום טוב. איז פרעגט די גמרא, לכאורה זעה איך פון דעם פסוק אז א זאך וואס מ'האט געמאכט ערב יום טוב טאר איך נישט פארברענען אויף יום טוב, איז וויאזוי קען דער פסוק זאגן ולא ילין לבוקר זבח חג הפסח, פשט איז אז דו מעגסט עס נישט איבערלאזן ביז פסח אינדערפרי, אבער גאנץ פסח נאכט, די ליל הסדר, מעגסטו עס פארברענען. אבער דאס איז דאך בעצם א קרבן וואס מ'האט מקריב געווען ערב יום טוב, ס'איז דאך א קרבן פסח, קרבן פסח האט מען דאך מקריב געווען בחול, ערב יום טוב, אויב אזוי וויאזוי קען איך גיין פארברענען א קרבן וואס מ'האט געמאכט בחול אויף יום טוב? די תורה זאגט אונז עולת שבת בשבתו, און נישט א זאך פון חול אויף יום טוב. און א קרבן פסח איז דאך קלאר א זאך וואס איז מחול אויף יום טוב, האב איך דאך א סתירה. די ערשטע פסוק זאגט מיר אז קרבן פסח מעג איך פארברענען די גאנצע נאכט פון יום טוב, הגם ס'איז א וואכנדיגע קרבן. צווייטע פסוק זאגט מיר ניין, עולת שבת בשבתו, א וואכנדיגע קרבן קען איך נישט מאכן אויף שבת, א וואכנדיגן קרבן קען איך נישט מאכן אויף יום טוב. אויב אזוי איז דאס דאך א סתירה אין די פסוקים. אמר ליה האט אים געזאגט, כבר רמינהו עליה רב אבא בר חייא לרבי אבהו, מען האט שוין געפרעגט די קשיא, ושני ליה און האט געענטפערט אזוי, הכא בארבעה עשר שחל להיות בשבת עסקינן, ווען די פסוק זאגט אונז אז דו מעגסט פארברענען ולא ילין לבוקר זבח חג הפסח, רעדט זיך דא פון א פסוק וואס ערב פסח איז געווען אויף שבת, דחלבי שבת קריבין ביום טוב, יעצט וויבאלד זיך ערב פסח געפאלן אויף א שבת, אויב אזוי קומט דאך אויס אז איך פארברען עס א אימורין פון שבת אויף יום טוב, האבן געזאגט דאס איז נישט קיין פראבלעם, די פראבלעם איז נעמען א חול צו יום טוב, חול צו שבת, אבער נעמען פון שבת צו יום טוב דאס איז נישט קיין פראבלעם, איז וויבאלד מען רעדט דא אין דעם פסוק ולא ילין לבוקר זבח חג הפסח רעדט זיך פון א ערב פסח וואס איז געפאלן אויף שבת, וויל איך עס יעצט גיין פארברענען מוצאי שבת, וואס דאס איז די ערשטע טאג פון יום טוב, האב איך א קרבן מיום טוב משבת ליום טוב, אויב אזוי משבת ליום טוב איז נישט קיין פראבלעם, אבער וואלט עס געווען א נארמאלע יאר, וואלט לאמיר זאגן ערב פסח געווען אויף א מאנטאג, קען איך נישט קומען ליל הסדר גיין פארברענען די אלע קרבן פסח'ס, ווייל דאס איז א קרבן מחול ליום טוב. אמר ליה זאגט ער צו אים איין מינוט, משום דחלבי שבת קריבין ביום טוב, וויבאלד דו זאגסט יעצט אז די איינציגסטע המצאה ווען איך קען עס פארברענען אויף יום טוב איז אז טאמער ערב פסח פאלט אויף שבת, אנן ניקו ונימא ליה דהאי קרא בארבעה עשר שחל להיות בשבת הוא דכתיב, דאס הייסט דו נעמסט א פסוק און דו זאגסט די תורה זאגט אונז דא דו מעגסט עס פארברענען דורכן נאכט, אבער ניין, דער פסוק רעדט זיך נאר אין א ספעסיפיק פאל, פון ווען? מען רעדט אין א פאל וואס ערב פסח פאלט אויף שבת, אזוי איז א שבת'דיגע קרבן וואס איך פארברען אויף יום טוב. דאס הייסט דו נעמסט א פסוק און דו בעצם שטרענגסט עס איין זייער קליין, דו זאגסט דער פסוק רעדט זיך נאר פון איין געוויסע טאג, פון ערב פסח וואס פאלט אויף שבת. אמר ליה זאגט אים יא, שבקי ליה קרא, דאס איז נישט מיין חידוש, קוק אין דעם פסוק, דהוא דחיק ומוקים אנפשיה, דער פסוק איז וואס צווינגט אונז צו זאגן אזוי, דו האסט נישט קיין צווייטע ברירה, באמת ולא ילין לבוקר זבח חג הפסח, באמת מדין קרבן פסח מעג איך עס פארברענען א גאנצע נאכט, און דאס וויל די תורה מיר באמת זאגן, נאר ס'קען נישט זיין אז די פסוק רעדט פון א נארמאלע טאג, וויבאלד א נארמאלע טאג איז דאך מחול אויף יום טוב, מחול אויף יום טוב טאר איך נישט פארברענען, מוז זיין צווינגט מיר דער פסוק אליינס צו זאגן מען רעדט דא פון א ערב פסח וואס איז געפאלן אויף שבת, קומענדיגע טאג איז יום טוב, שבת אויף יום טוב מעג איך עס פארברענען, אבער טאקע טאמער ערב פסח פאלט מיטן וואך, אויב אזוי קומט אויס ליל הסדר איז יום טוב, האב איך חול אויף יום טוב, חול אויף יום טוב מעג איך נישט פארברענען, איז די פסוק אליינס צווינגט מיך צו זאגן, ווען די תורה זאגט ולא ילין לבוקר זבח חג הפסח, זאגט מיר די תורה מען רעדט דא פון א ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, משבת ליום טוב מעג איך עס גיין פארברענען דורכן גאנצע נאכט.